Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. uFernando da Cruz umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs uyatsho ke baphulaphula into yokubana ke into embetha kakhulu ngokuzi-injuries ezigalelekayo. Umzekelo ukhala kakhulu phaa ngomcimbi left back baphulaphula left back iKaizer Chiefs ingathi izawuthanda ukuba nzima phaa kwelaa cala le-left back baphulaphula, ngoba eyona left back eKaizer Chiefs yokwenene nguBradley Cross, ngulolu ngekhoyo kufumene umonzakalo umfana omdala. Ibe nguPase Kamako naye oyi-left back yamanyani, naye umfana omdala usephantsi komonzakalo, akakade aphile ncakasana. Waze uDa Cruz wabona into yokubana masebenzise phaa uFrosler amgqwetha amfaka phaa eleft. uFrosler ke niyakhumbula into yokubana ke iChiefs kudala imdlalisa left back xa kunzima ingenazo i-left back, iyithatha uFrosler imdlalisela left back. NoFernando da Cruz uyawabona into yokubana ngcono athathe uFrosler amfake phaa kula left back, and Frosler ufika idlale la left back noko kungabonakala into yokubana ke ayikho i-left back. Siyamazi kuRefrosler into yokubana ke yi-right back umfana omdala ngokwendalo yena position yakhe, kodwa ke xa zingekho i-left back phaa kuqala leKaizer Chiefs umntu wokuqala kaye athathwe inguFrosler. Uthi ke ngokuFernando da Cruz inzima le nto, ngoba kwaFrosler lo ulimele naye. Into ethetha ukuthi ngoku apha kumcimbi left back eKaizer Chiefs ithanda uba sebunzimeni. Uthi ke ngoku waphosa amehlo lenkwankanyana ke inguKabelo Kwensa. uKabelo Kwensa naye umfana omdala, uKabelo Kwensa naye umfana omdala ulimele. Laa nkwankanyana le ibingenile phaa yadlala futhi yazimisela naye ukuthi uyilimele. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs ke ngoku inengxaki nyhani kwelaa cala lasenxele kwi-left back. Ayinamntu uzokwazi, ayina-left back uzothi ga ngoku iKaizer Chiefs. Lona ke cala uFernando da Cruz athi uyazibona into ye-injuries, ewe ziyangena kodwa icala le-left back liyamlimaza, ngoba bonke abantu bebathemba into yokuba uzobasebenzisa kule-left back ngaba ngoku banomonzakalo bonke phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Yenye ke into serious kakhulu indima ye-left back phaa kwiKaizer Chiefs baphulaphula. Iqiniseke siyibonile idlala neSundowns, ibisebenzisa ii-centre back ezintathu iKaizer Chiefs. Ndiqinisekile ke uThabo Molesane begade kakhulu ecala lasebunxele. Kwanyanza into yokubana kuPulemota anga-athekhi kakhulu, athande ukubuya azoncedisa apha ku-left back uPulemota. Abantu abaninzi akange bakwazi uqwalasela abafana noJunior Khanye bame ngoba uPulemota ayikho into ebeyingenela phaa ngusihamba nje. Abaqwalaselanga umsebenzi kaPulemota ebewenza, ngoba uPulemota wokuqala phaa ebegade i-left back yeqela leKaizer Chiefs phaa. iKaizer Chiefs ixesha eninzi ibifuna uhlasa ngelaa cala likaMonyane, ube nguye kozogijima ezaa runs phaa kwelaa cala lakhe. Apha ku-left back iKaizer Chiefs ibivele izazi nokubana akho mntu uzohamba kwelaa cala, ngoba ibinganayo laa nto kuthiwa left back iKaizer Chiefs. Ibisebenzise phaa ii-centre back entathu, umfana kaMolisane, uKwinika, uMiguel. Utsho ke phaa uFernando da Cruz uthi ingxaki ngoku apha ikhoyo kwiKaizer Chiefs yi-left back. Ningangena ke baphulaphula ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.